Bismillahirrahmanirrahim. Qad nara taqalluba wajhika fis sama falan waliyannaka qiblatan tarduha. Qad nara, qad tahqiq, utai qad tahqiq. Qad nara teman-teman ningali ingsun. Ingsun Allah. Taqalluba wajhika ing molak-malike wajah ira, sering ngingeti langit fis sama ing dalem arah langit. Saking kepingine Nabi niki kinayah sangka donga, saking seringe dungane Rasulullah njaluk kiblat dirubah saka madhep Baitul Muqaddas ning madhep ning Ka'bah. Molak-malik wajah bisa mak mutatalian hale wong sing arep-arep ilal wahyi maring wahyi. Wa mutasawwiqan wong sing bronto lil amri maring perintah istiqbalil Ka'bah kelawan madhep Ka'bah. Wa kana lan ana sapa nabi ku yawat dulu seneng sapa nabi dalika ngono-ngono istiqbalil Ka'bah. Ya anda harus satune Ka'bah ku kiblat Ibrahim kiblat Nabi Ibrahim. Wali anak bulan kron saat temen istiqbalul Ka'bah yu'at ayyulu walid narik ila Islamil Arab maring Islamil Arab. Impun gua balik ini gitu. Di zaman Nabi itu Mekah sholatnya madhep Ka'bah. Ketika pindah ke Madinah sholatnya madhep dan Baitul Muqaddas 16 bulan. Ya, kebetulan di Madinah itu komunitas Yahudi. Jadi Yahudi sempat seneng Nabi 16 bulan karena dianggap agama Nabi sama dengan Yahudi. Jadi itu kiblatnya bodoh-bodoh Baitul Muqaddas. Sausnya 16 bulan dirubah malah kan madhep Ka'bah. Nah, ketika kon madhep Ka'bah Yahudi protes. Nah, ini kula terang. Falan wal yanaka. Nabi saking kepingine madhep ning Ka'bah, ndonga terus disembadani Allah. Falan wal yanaka mongko yakti temen bakal malingno ingsun ka ing sira. Ruhawilan naka tekse malingno temen kita ka ing sira kiblatan ing kiblat. Tarduha kang seneng sira Muhammad ha ing kiblat. Tuhibbuha tekse seneng sira ing kiblat. Fali mongko malingno sira madhepno sira wajah ka ing wajah ira satra Masjidil Haram ing arah Masjidil Haram ayul Ka'bah. Di salat itu wajib madhep Ka'bah. Fali wajah ka satra Masjidil Haram. Niki niku Mas Bro kula mau cerita. Jadi ayat surat Baqarah ayat nomor Madaniyah. Jadi ayat Madaniyah itu ora iso karo mato ngaji lugu model Ahmadun ra iso. Mergo penuh polemik ilmiah. Mergo ayate kadung apa? Madaniyah. Jadi proses ayat Madaniyah kok ora kena mbok teoreni lugu. Mergo permainane mbok ilmiah niki wau. Nabi pertama teng Mekah madhep Ka'bah. Salate teng Ka'bah. Termasuk zaman wong kafir Mekah gedeng Nabi ku pas sujud ning Ka'bah dikai tele tok. Artinya sujudnya terus madhep Ka'bah. Ketika pindah ning Madinah, mbok sirine apa? Karo Allah diutus madhep Baitul Muqaddas 16 bulan. Bakdo 16 bulan madhep kiblat, madhep Baitul Muqaddas kan pindah malih madhep apa? Ka'bah. Terus orang Yahudi pikirane Muhammad pelin-pelan. Mulak malih. Mulane ini kan diterangno gara-gara tragedi iki ana sebagian sahabat yang murtad. Sampai ini diterangno wa qadirtat dari dalika jamaatun kok nganggep Nabi juga konsisten. Intinya ya ada Kang Romanto, jadi nak empon ayat ilmiah. Iku ora kiai politik tok, wis polemike ilmiah. Ini kalau cerita guyon nak menyangkut ilmiah. Kalau nanti zaman modal sarang rois mungkin dianggap wong paling alim wong rois. Tahu ditakut wong ora iso jawab, akhirnya tak jawab tak pisau itu takoke cerdas. Sop paling abdal itu sop awal apa sop kedua? Teman tak tahu. Lho enggak jujur kan. Salat itu abdal sop apa sop awal? Paling abdal kan sop awal. Bener ya? Takokane ngeten. Kalau sop awal itu paling abdal, ngapain desain masjid Indonesia kayak ini? Maksud kamu gimana? Buk masjid itu dibikin memanjang selatan utara. Jadi masjid itu konduo, biar semuanya sop awal. Kan semuanya abdal. Tangan aja pak akal. Loh ini nakal lebih cerdas. Berarti menggurek ya? Itu berarti menggurek no, karena itu melahirkan sop 2, 3. Artinya melahirkan hal yang nggak abdal kan? Aku bingung kan, raiso gak mungkin anak takbir dijawab gak kena. Untung kalau cek utek-utek merata jawab dan kalau sudah gitu nanti yang paling abdal itu yang paling mana? Misalnya sudah memanjang selatan utara, yang paling abdal siapa? Ya, yang paling dekat imam. Nah, kok saya masjid gak dibuder bisa. Artinya kalau sudah memanjang gini kan semuanya sop awal. Imam kan ini paling abdal siapa setelah begitu datanya? Yang paling dekat imam. Oh, orang sing kan ngrubung imam bisa. Itu artinya apa? Agama nek dicerdasi rusak. Lah wong Yahudi melihat agama ngene iku. Muhammad madhep Ka'bah, paling kangen keluargane. Ke Nabi wong suku napa? Quraisy. Mulane repot.
Lah itu yang itu Mas Pur, ini mau ada Mas Pur. Sekarang para orientalis itu mengkaji sejarah kayak itu. Jadi teng Makjil itu disejarahkan bahwa Nabi itu ada saat-saat bimbang terhadap keputusan madhep ke kiblat, sehingga dia pindah ke Baitul Muqaddas sebagai ta'alufan Yahudi, ngibur Yahudi. Ke Nabi kan ngeten misalnya, ini agama kalau kamu rasionalkan gitu. Misalnya ini taruh saja ini Mekah, ini Medina. Misalnya ini 500 kilo, zaman itu mun. Nah, saat zaman Nabi di Mekah 13 tahun itu jelas madhep teng Ka'bah. Berarti kiblatnya Ka'bah. Kiblatnya. Terus ketika pindah teng Medina ning Baitul Muqaddas. Memang banyak ahli tarikh muslim yang memberi alasan ini. Mulane kadang Mas Bro, wong lugu kok Ahmadun luwe apik. Pokoke alasane kabeh wahyu. Zaman madhep kiblat ya wahyu, madhep Baitul Muqaddas ya wahyu. Mergo nak mbok akal rusak. Kadang sebagian mufassir, ya, sebagian orang ahli tarikh menulis Nabi saat di Medina madhep Baitul Muqaddas ta'alufan lil Yahud, ngibur Yahudi. Dan memang faktanya cara hukum samawi pun memang Baitul Muqaddas juga kiblat, karena Palestina itu pernah banyak Nabi, termasuk Nabi Isa, Nabi Ibrahim yang Palestina. Sekaligus saat itu memang ada Misakul Madinah, di mana Nabi dengan orang Yahudi itu bersekutu, ya, khalif cara bahasa Arab, mempertahankan Madinah. Mulane ketika songko Medina iki Nabi 16 bulan kok dikon madhep malih teng ngendi? Mekah. Iku Yahudi terus takok saku sufa mawallahum angkiblatimu lati kanu alih. Kok saiki ujug-ujug Muhammad pindah meneh napa? Jadi nak agama diakal rusak. Termasuk niki. Nak cara hitung-hitungan akal kan enten Mekah dulu, Mekah ini adalah posisi adalah pengusir Nabi. Akhro juga orang yang mengusir Nabi. Jadi memang wajar secara psikologis untuk sementara Nabi melupakan Mekah. Mergo zaman Nabi di Madinah piye faktor konon diusir penduduk Mekah. Iku nak buat akal rupet. Jadi agama nak dijelasno ambek akal malah rupet. Mulane Allah oleh jawab ketika wong Yahudi protes, "Mat, saiki ujug-ujug madhep Ka'bah meneh." Jawab apa bisa enggak? Qulillahil masyriq wal maghrib. Wetan cek kulon wae Allah. Mergo kan kuwatir nek kiblat ditentokno Mekah ya salah karena Baitul Muqaddas nggih. Salam lan jawab Allah qulillahil masyriq wal maghrib. Wetan kulon wae pangeran. Jadi terus akhirnya pangeran gak urusan ke tempat. Cek Palestina cek Ka'bah cek. Iku Jaluddin Rumi sing dadi kiblat yo. Qalbul mukmin. Lah ini sudah masalah polemik pula. Mungkin ampun ayat Makkiyah Kak Ahmadun rapati tak terangno. Mergo ayat Makkiyah relatif kok perasaan ini sampean-sampean. Orang nyai ono kromo cukup ayat Makkiyah kan enak. Wong bodhe ngono abok ngusir. Paham ya? Jadi Nabi diwahyani kon sabar pun mboten enten polemik ilmiah sing efek psikologis ilmiah. Nah ayat Madaniyah rumput banyak. Termasuk ono perang. Nah, akhirnya kita nerangno psikologi perang. Ono kiblat berubah. Ayat Madaniyah mungkin seruput, awalnya seruput. Mengenai pengiran dia maklumi ayat Madaniyah itu potensi dimurtadi. Mengenai kata Imam Suyuti, ya wakodir tad dari jamaat. Nanti sama proses tahlilul kiblat, ini terjadi murtad. Kok ijtihad sing ngeten iki mun ruwet. Pak ngeten, ana wong ini kisahnya Pak. Nah agama diakalon. Kula nanti tanglet TV ya. Zaman top-top Gusmi. Gusmi sering ke tempat-tempat prostitusi. Anda tanglet itu. Gus nak cara jenengan sepundi? Jawab lagi enak Mas Bro. Kowe takok niat golek kebenaran apa takok ape monis? Golek kebenaran tenan. Golek kebenaran gampang. Cara Islam amar ma'ruf nahi mungkar. Lah nahi mungkar paling gak kowe parek sing mbok mungkari. Kowe ape nyegah barang mungkar paling gak parek sik nak ngandani ben parek. Jadi kan ape nahi mungkar ning WTS yo ono parek WTS kandhani yo dadi WTS rapi. Gelem tak rapi yo terus ape. Tapi masalahnya ketika parek WTS kan potensi kita yo zina tenan. Artinya apa? Secara logika ijtihad memang masih mungkin Mas Romanto. Misalnya sampean kenal Bandar Togel, kenal BTS, kenal mungkar-mungkar yang lain. Secara psikologi ijtihad masih mungkin karena awal dari amar ma'ruf nahi mungkar kan harus kenal objeknya. Itu secara teori ijtihad. Sampean piye carane ngandani nek ora parek? Padahal parek BTS sampean kudu mau pasar baru ya, pasar kembang ya kan. Ki Mustafa terjun ke pasar kembang. Orang Sudan mulai terjun. Lah nek Sudan, Ki Mustafa terjebak nopo tergelincir di pasar kembang. Istihad, ini menyangkut istihad. Istihad ilmiah. Tapi nek istihad nafsu kan pun riskan. Lagi Jawa pro istihad nafsu standar. Jadi hal-hal yang dianggap ma'radul halak, potensi rusak kan ngedui. Sampeyan ditompo wayu, rodo,
Mungkin cara Islam tetap mau ihsan ning rondo ku apik. Dadi ngekeki mangan, nyuplai hariane apik. Cuma ketika rondo iku ayu sering karo ancekan, Ki Jawa tepat jauhi. Mergo potensi nafsune tetep dianggap luwih napa? Dua luwih bahaya. Tapi ki ngoten, kamu juga harus sadar justru karena terlalu istihad ngedoi nafsu. Kamu juga harus sadar, akhirnya kowe ra ihsan tenan. Ora sempat ngapi tenan. Lagi sampai nabi sedekah khawatir jamu bojomu, ya khawatir kecoba tenan. Tapi ketika kowe dikecoba ora tau sedekah tenan. Lah kebetulan ini sudah ambil LSM orang-orang sekuler. Akhirnya santri reputasinya tambah elek. Sekadar tuh LSM kadang ya kecoba tenan. Nah ini perperan ini istilah ilmiah. Artinya masalah ilmiah itu polemiknya bisa panjang. Gue ditonggo ayu rondo terlatar. Kowe nak nuruti istihad nafsu pancen ngedui tenan, pancen sampean wedi tenan mbek iman pas-pasane ora wong ayu kan kuwatir tenan sampean. Oke, dari segi kamu ndak zina, ndak kecoba bagus. Tapi faktanya kamu nggak ihsan betul. Saiki misalnya orang kernet ihsan, sering ngekeki dhuwit apa terus digedak kernet iku dirabi kowe ketun tenan ya. Ora aku. Ini ilmiah lho. Jadi masalah ilmiah ruwet. Bener ki sarojo iku kon dia konsep ngilang prostitusi lah. Ger kiai gelem ngawini WTS murah enggak? Lho WTS jumlahnya berapa di pasar Kebapan 1000. Kalau semua sini saja santri 6 itu kalau ngambil empatan ngalami piro? 6 kali 4 kan 24 WTS sekarang sudah sunah rasul, sudah dinikah kan? Berarti bener. Lah nak santri sak jejeran kok iso entek piro. Lah ini istilah ilmiah ruwet. Paham? Ya sama, yuk gitu terus. Jadi nak nuruti ilmiah ngeten iki. Tapi sampean ndak nuruti ilmiah ditakoki. Sok paling awal, paling abdul wae sok awal. Berarti keliru desain mesin Indonesia. Mereka melainkan sok kedua, sok ketiga. Sudah desain ini. Nuruti akal. Ya repot. Mulane iki permainan kelas tinggi. Angger kok ayat Madaniyah mun ruwet kaya ngaten iki. Falan waliyan naka kiblatan tarduha. Fawal diwajhaka syatral masjidil haram. Wahai suma kuntum lan ing dalem dine ana sira kabeh khitab bil mafawal wujuhakum syatra. Ning diwae ana kowe kudu nak salat madhep ning arah Masjidil Haram, arah Ka'bah. Arah nggih mboten takyin. Nak takyin mboten saged. Takyin mboten saged. Misale ngaten mawon Mas Romanto sing nate haji. Ka'bah paling banter pinten meter persegi? Wonten pinten meter persegi? Ka'bah wonten 4 meter persegi? 4 kali 4 ya. Niki rungokno iku sapa Mustofa ki ora tau Ka'bah. Dadi sing wajib madhep kiblat mau arah tok Mas Bro. Mboten kok takyin. Mergo nak takyin mboten saged. Taruh saja ngene, kalau Ka'bah itu hanya 4 meter taruh saja nggih. Lebarnya hanya 4 meter. Berarti semua masjid yang luasnya itu lebih 4 meter wis gak ngarah Ka'bah. Apa meneh namun jaraknya panjang kados Indonesia. Nggih Mas Romanto. Misalnya sampean sekarang tuh ada masjid Istiqlal. Luasnya itu 10 meter. 10 meter kalau takyin itu yang Ka'bah itu berapa? 4 meter. Berarti hanya 4 meter yang kenceng Ka'bah yang apa? Yang lain enggak? Yang lain dok kowe ini melenceng ke Meksiko. Udah semakin jauh kan semakin melenceng ya. So, mulane agama nak mbok cerdasi rusak kabeh. Nak salat wajib madhep Ka'bah. Ka'bah abane mau 4 meter. Berarti semua masjid gak oleh luase ngluwahi 4 meter. Mergo iki gak pas. Rusak lah, wong nek sok akal wae kok ora iso. Asal itu mesti garis-garis pas. Berpas tetep rapat, makanya 8 meter. Rapat. Oh, tepat. Lan kula rak debat ilmiah ngoten dibantah zaman nosa. Aku ngalim mulai cilik bantah. Tetep kula jawab iya Gus masuk akal kok ruwet. Lah kok ada kepiring pasno Ka'bah, liyane 4 meter tetep rapat. Wah, akal piye tetep rapat. Ini cerita lucu, jadi ini mungkin nak baca surat Mekkah malah nak seling mati. Surat Madaniyah ngeten niku ruwet. Ya karena ada masalah-masalah ilmiah. Wahai suma kuntum fawalu wujuhakum syatra. Di mana syatra ku arah. Pokoke kira-kira padha mulan mus gampang. Miring-miring sithik Allah pokoke mulan. Wa alladzina utul kitab.
Lan sak temene wong sing den paringi kitab, rupa-rupane Yahudi Nasrani iku layak alamu. Nek dene ngerti sapa Yahudi Nasrani ana wis sak temene tawalli ilal Ka'bah. Jadi wong Yahudi Nasrani mestinya ngerti, tetap ngerti nak Nabi Muhammad itu memang diantara sejarahnya pernah berproses madhep Ka'bah, terus madhep Baitul Muqaddas, terus berproses lagi madhep Ka'bah. Sebetulnya itu mereka tahu gitu, cuma nggak mau ngakui al-haqqu min rabbi wa ma huwa bighafilin amma ya'malun. Ora ana sapa wae lan wong sing lali amma ya'malun, sangka barang sing mereka lakukan. Jadi akhirnya dia ngertinya. Niku mon masalah-masalah sing dadi catatan sejarah. Wong yang ngoten niku nate kiblate Mekah, bariku Mekah rubah ning Medina, Medina rubah teng Mesir. Wong Islam mau nate rubah. Nate pusat peradaban teng Mekah Medina. Rubah malih teng kene Spanyol, teng Granada, rubah malih teng Irak, rubah malih teng Mesir. Jadi tidak dunia rubah, intinya rubah. Walain ate tarik tenen namun nekani sira alladzina utul kitab bikuli ayatin lan saben-saben bukti ala sidqika ing atase bener ira fi ahli kiblat. Umpama kafir ahli kitab mbok terangno setiap ayat sing nunjukno ala sidqika ing atase bener ira fi amril kiblat. Mata bil kiblat ora bakal anut sapa wong ahli kitab kiblat ing kiblat iki. Mbok yakinno kaya apa nek jenenge ra cocok tetep mboten anut. Jadi walin atetal ladina utul kitab bikuli ayatin. Semua ayat kamu bawa Muhammad untuk meyakinkan sidqika fi amri kiblat. Yakinkan bener fi amri kiblat mata biu kiblat. Mereka tetap tidak akan itu. Tapi yang ngono wama anta kitabiin kiblat. Wama antalan orang ana sira iku kitabiin wong sing anut kiblat ing kiblat wong Yahudi Nasrani. Kowe ora bakal iso anut. Tapi wama ba'dhum kitabiin kiblat apa? Orang notis bagian ahli kitab itu kelawan anut kiblat batin. Wong ahli kitab ora padha. Kiblat wong Yahudi be Nasrani nggih mboten padha. Yahudi ning tembok ratapan. Engko ning gone wong Kristen ning Bethlehem. Mboten sami. Sama-sama ngeklaim itu kitab suci. Mulane niku Mas Bro, kula niku setuju iku Mas Romanto. Islam paling kula pilih, paling seneng kula Islam sufi. Jadi Islam yang menghadirkan Allah di mana saja. Kok Islam anggere anut fisik nu rusak. Ya rusak Mas Bro. Ora rusak. Akhirnya fisik piye wae namung Ka'bah, Mekah, Madinah, Palestina, Bethlehem, tembok ratapan. Muga rusak. Bener niku komentar Karen Armstrong tentang sejarah agama. Jadi repotnya kan selalu agama ini punya bentuk fisik. Misalnya sholat itu ada masjid, kiblat itu ada Ka'bah. Ketika bentuk fisik ini menciptakan kamu, ini terus repot. Misalnya kayak ngeten. Misalnya orang Mekah nakal. Sholatun fil masjidil haram afdalu alfa sholatin minas sholat fi ghairi. Saiki wong Mekah markai sing saiki salate arang-arang yang wakal sing doyan babu-babu. Mesti itu, aku sholat mau ping 3 tok. Umure wong kan gak ngarep 1000 tahun ya. Jadi wong Jawa wajib sholat nganti mati. Tapi nek wong Mekah sholat subuh bisa tok, kan padha karo 1000 sholat. Lah wong kan jadi agama mbok ngono rusak kabeh. Mau fisik ku mbok imani, kudune logikane ngoten. Wong Mekah wajib sholat subuh bisa tok. Mereka bodoh sampai 1000 sholat yang liane umur kan gak ada 1000 tahun. Jadi ngomong fisik itu mbok imani. Dewe Rasulullah masjidku itu sholat yang masjid haram wa afdal tinimbang sholat liane 1000. Coba akali ngono rusak kabeh. Tetapi nak sholat ilmu ra mbok fisik ampun. Ya Allah kula madhep kiblat di Amerika karena perintah engkau. Yang ada itu Amruka. Jadi kita madhep kiblat itu ora eling Ka'bah. Memang ini perintah Allah kan madhep kiblat. Pun kan nyaman kan. Allah terus yang hadir. Tidak kiblatnya. Tapi bukan berarti kita menghadirkan Allah terus bebas madhep ngetan wulan mboten. Justru itu. Oke ya Allah saya madhep kiblat karena perintah engkau. Tapi mun hilang Ka'bah hilang betul. Wong kita sholat ya akbar ora Ka'bah akbar kan ngoten. Mungkin kita madhep kiblat tapi tetep kan Allah akbar kan. Tetep alhamdulillahirabbil alamin arrahmanirrahim ndak kok pepe madhep kiblat terus betapa tingginya engkau nilai batu, betapa bersejarahnya engkau batu Ka'bah. Tidak begitu kan? Tapi kapan kita jadi bodoh ujuk-ujuk setelah madhep Ka'bah yang dramatis itu Ka'bah ya? Loh kebetulan yang tersari ayat yang dramatis Ka'bah, kita memadhep Ka'bah tapi tidak ada dalam sejarah yang perlu dramatis Ka'bah kan kebetulan enter. Yang tetap kita agungno ya Allah akbar alhamdulillahirabbil alamin arrahmanirrahim ya kan. Kuwi domire teng awas danten. Lan bener Sayyidina Umar. Sayyidina Umar tetap aja ketika fenomena syirik itu masih kuat. Setiap kali ngabung Hajar Aswad di depan umum beliau memaklumatkan alim tu annaki hajarun la taduru wala tanfa. Walau la aniro itu Rasulullah qabal tuki ma qabal tuki. Terus diterusno Sayyidina Umar ngerubono sajaratul ridwan. Padahal pohon bersejarah mergo BAT Nabi pas BAtul ridwan itu ngisore sajaratul ridwan pas Khalifah Umar diketok. Alasannya takut orang itu syirik. Mergo pas niku Umar wis mulai krasa.
Orang tuh merasa nyaman berdoa kalau di dekat Syajaratul Ridwan, merasa nyaman berdoa kalau di Ka'bah. Sebetulnya Allah memang bikin multazam tempat mustajab, Ka'bah tempat mustajab. Tapi yang kamu harus tahu, ada mustajab atas nama moral yang melintasi batas waktu dan tempat. Yaitu misalnya al-khusyu, ikhlas. Enggak, Quran cara versi Quran kan ngoten, donga sing mari mustajab piye? Gini ku wau, wabil asari mustabirun waktu Allah milih sahur. Terus udhuni astajib laku. Wa idza salaka ibadi anni fa inni qarib. Jadi doktrin-doktrin Al-Qur'an bahwa Allah itu dekat, baik saat kita di Indonesia atau di Amerika, ini kalah dengan doktrin fisik. Kita merasa dekat Allah kalau di Ka'bah. Apa ziarah wali songo ini kan sudah nakalan sebenarnya, kita ini sudah nakalan, kalah sampai bingkai fisik. Nah, kalau ngomongnya itu nanti dikira anti Ka'bah, bukan masalah anti Ka'bah, kita ini sudah repot dengan masalah-masalah itu sudah repot. Lalu kalau senang mas berfenomena artis umroh. Bener orang soleh-soleh jebule soleh artis kayak nak mau fisik bener soleh artis sama teman orang ngabung hajar aswa waktu si blogger sempurna benar kali ya. Umpama sholatnya Ka'bah itu Abdul sa Indonesia bar kelasnya gak dipikir Ka'bah di jerone gitu gimana malah nak pejabat atau kesempatan apa melebat mulai kiai kudu roh, tapi kiai sing mendewakan fisik, cara kula rugi. Padha-padha mendewakan sih Mulya Soeharto. Paling dia ini kiai, paling sholat dijadi pojok yang multajam. Soeharto ini jero deh, sak putu-putu deh gitu lah. Umpama Qur'ane fisik. Tapi untungnya Allah mboten enten Qur'an fisik. Allah pirsane ikhlas ambek sahur. Bronto ning Allah mbek ikhlas. Memang kita ada aturan fisik iki wae, misale sholat kudu suci. Haji kudu ning Mekah. Terus nutupi aurat kudu nganggo klambi. Aja kok pepek pambenan ra kambenan kok ya besok tuh dari bedak gitu. Ya tetap wonten aturan tetap wonten, aturan kudu ono. Paham ya? Jadi agama Abu Ilmiano gitu. Jadi misalnya wonten kiai kok fanatik madhep kiblat sampean elingno karo metu. Kiblat itu pinten meter bayai. Paling kabeh 4 meter lah, nggih 4 meter mawon mesti amun mbok sak dure. Sak dure niku cuma lecek. Lha iya. Nanti kalau jadi kiai ora fanatik, kaganatmu malah ora fanatik ruwet ta beno. Wa ma ba'dhum bitab ingki blababa. Wala ini tabba tahwa. Lamun anut sira Muhammad ahwa ing gawa nafsune Yahudi Nasrani. Alladzi yatuna ka ilaiha. Kang padha ngajak sapa Yahudi Nasrani kang sira ilaiha maring ahwa. Mimpa dimaja kamnal ilmi, sawise ento teko ing sira minal ilmi, ayil wahyi. Dewa murkala terang pembandingnya kudu ilmu innaka idzan naminatun. Kowe nak ngono anut Yahudi Nasrani idzan nalikane ngono. Ini tabak tahum fardun. Lamun anut sira gum ing Yahudi Nasrani fardun ing dalem parilane. Andekan fardun artinya andekan. Ora kok salat fardhu. Wae angger fardun tengene ilmu niku artinya andekan. Nau furido itu andekan fardun. Parilan cara itu. Mboten berdurat. Wae ayat-ayat ilmiah artinya fardun niku parilan. Andekan kue anut Yahudi Nasrani atas nama nuruti nafsu innaka idzal laminatun. Kue berarti wong sing dolim. Tapi nak nuruti krana perjanjian nggih wajib. Mun kula balen iki nak nuruti krana perjanjian nggih wajib. Alladzina atainahumul kitab, wong sing tak paringi kitab, ya arifuna ngerti sapa alladzina kuwe Muhammad kama ya arifuna abnahu, kaya ngerti anak. Jadi wong Yahudi Nasrani tetua mereka ngerti Muhammad kaya ngerti anak. Kok ki alamat atau kriterianya Nabi Muhammad terlalu jelas. Mulane Nabi mulai lahir ya digunjingno sampai untuk risalah pertama kayak Waraqah bin Naufal dia langsung ngakoni. Mulane ngaten iki kula bulan baleni malih. Ini itu ayat ilmiah. Ini saya baleni Kang Madun iki. Zaman Nabi lahir niku umur 12 tahun dijak teng Sam kalian Abu Thalib. Niku ketemu pendeta Bukhairah. Jare pendeta Bukhairah, "Ponakamu aja mbok gawa ning Palestina kok dipateni wong Yahudi, mereka ponakami cawan Nabi." Ini pendeta, tapi harus diikuti karena tidak ahwa. Dalam mengatakan ini dia tidak nuruti hawa nafsu. Tapi mereka tahu betul tentang Muhammad. Alladzina atainahumul kitab ya'rifunahu kama ya'rifuna abna'ahum. Mereka sangat mengenal Muhammad kayak mengenal anaknya sendiri karena kriteria tentang calon nabi akhir zaman itu kelihatan sekali. Napa mulai sampai nak maca Bukhari. Imam Bukhari itu kan orang Soviet Mas. Jadi metodologi ilmiah itu mantap. Imam Bukhari asahul kutub ba'dal Quran kitab Bukhari ini tenggene kitabul wahyi. Ini pertama yang dikutip itu hadisnya Abi Sufyan. Jadi Abi Sufyan itu presiden Mekah musuhnya Nabi. Sebelumnya masuk Islam sampai pedagang besar sering teng Palestina. Nah Palestina saat itu jajahan Romawi. Jadi ketemu Hercules, Hiroklu, orang bahasa Arabnya Hiroklu.
ketemu Hiroklu rojo ditakoki. Ini kisah nyata. Ini kula cerita kama ya ribuna abna. Lah Hiroklu wis krungu-krungu. Dene ngipi ana malikul khitab, ana raja sing sunat. Padahal sing sunat ku Yahudi. Hiroklu wong Kristen. Mikir. Mosok sing ngalahno aku Yahudi. Ora. Dene takok penasihat-penasihat e artine piye. Nah, peramal-peramal yang ramal nona iku artinya ono nabi ke Mekah. Ke Mekah itu sunat wong Arab. Kitab. Pada motor kebetulan ono kafilah saking Mekah itu sini ketua ya bisa jadi berdagang. Bisa kan diceluk. Saya aku takut. Ini bukti bahwa mereka ngerti Muhammad kok ngerti anak. Saya aku takut. Jadi kabarin yang daerahmu nopo ngaku nabi. Ya ada orang ngaku nabi. Jadi siapa Muhammad bin siapa Abdul. Terus tenggen mukadimah, kamaturnya, temu mukadimah Imam Bukhari. Jadi hadis pertama teng kitab Bukhari. Takut. Bapaknya rojo tau orang? Betul. Bapaknya orang biasa. Terus sebelum dia mengaku jadi nabi, reputasinya pernah bohong nggak? Hanya sebelum umur 40 tahun tahu bodoh itu orang? Enggak. Dia terkenal amin di komunitas kami, di kaum kami. Terus pengikutnya wong gembel atau wong terhormat? Wong gembel. Terus pengikutnya tambah apa kurang? Tambah. Dari dialog itu sampai ada pertanyaan sekitar 10. Itu Hercules itu nggak beri komentar plus. Sebelum itu Abu Sufyan baru masuk Islam. Lalu jadi guyonan. Siapa yang mendapat hidayat justru saat ketemu wong kafir. Jadi Abu Sufyan. Jadi Abu Sufyan untuk hidayat itu zaman wawancara di Hercules. Orang bertakok seganten. Terus Hercules komentar. Iya, panjang Muhammad itu nabi tenan. Umpama mbok jawab, bapak-bapak itu tahu rojo. Mesti tak komentari rojulun yatlubumul ka'bi. Seseorang sing goleki kerajaan bapak. Jadi rojulun wong pinter. Umpama Muhammad bapak-bapak rojo, mesti tak komentari rojulun yatlubumul ka'bi. Nah, bapak-bapak rojo kok saiki dhekne golek pengaruh tak anggap wong sing goleki pengaruh bapake sing ilang yatlubumul ka'bi dianggap mengembalikan reputasine bapake. Jadi rian wonten kriteria umum tentang siapa sing ape dadi nabi. Kayak sakniki Imam Mahdi ngoten iki. Imam Mahdi itu kan fiktif. Cara wong sekuler malah darani sekte sing sesat, Mahdian. Mergo wong nganggep semua masalah akan diselesaikan oleh Imam Mahdi. Terus di dalam itu dari Jawa dadi ratu adil. Kabeh ku ana kemulut apa wae ngenteni kok ratu adil bar. Mahdi jenenge sapa? Muhammad bin Abdullah. Jadi repot, agar masalah fiktif itu repot. Jadi sebeten zaman ahli kitab tiangnya jujur-jujur. Jadi sederhana Nabi Muhammad lahir. Polemik tentang Nabi Muhammad, polemik saya kira tentang apa tekannya Ratu Adil. Tapi rian tiangnya jujur-jujur. Jadi memang meyakini akan ada. Dan kita tahu betul saat ada memang ada betul. Buatan kados saat ini Ratu Adil buatan. Orang kok simbol frustasi dipimpin sopoi kecewa terhadap para Ratu Adil. Nanti kere Ratu Adil betul. Nanti kira-kira udah ideane. Jadi makanya kamadun gue golek itu Bukhari awal. Niku ambilkan Bukhari di sini miliknya balik maning satu. Biar sampean ngerti. Terus ini mun kula baleni ya. Mungkin nanti kalau sudah ayat-ayat Makkiyah saya ada banyak menjelaskan. Karena kalau ayat Makkiyah itu enak. Enak Hermanto, donga carane misalnya sampean dosane akeh kon donga Rabbana dolamna di sana. Misalnya kepengin husnul khotimah ya Rabbana la tuzigh qulubana. Jadi gampang. Ayat Madaniyah pun nyata di rumah. Kisah ini. Ini tak baca lagi. Jadi alladzina atainahumul kitab ya'rifunahu kama ya'rifuna abna'ahum. Ini kan Bukhari sing juz pertama Kang Nurmanto. Sing juz pertama niki mulai pertama cerita Waraqah bin Naufal, pamane Sayyidah Khadijah sing pertama Nabi untuk wahyu. Njuk kemulan nggih. Terus yang kedua niki mau cerita Abi Sufyan pas ketemu Hiroklu Abi Mirum. Jadi niki nomor 9, nomor 1 sampai 9. Niki sing dadi bukti ayat alladzina atainahumul kitab ya'rifunahu kama ya'rifuna abna'ahum. Jadi zaman Nabi kan pertama kali ketemu malaikat Jibril kan teguh Hira. Nabi kan wong awam umi. Roh malaikat Jibril kaget walhasil njuk kemuli Khadijah sebagai tiang sing pun pengalaman umure kan pun 40 tahun. Selawe Nabi garwa Khadijah itu umur 1 tahun. Khadijah umur 40 berarti pinter. Catat gangsal. 1
Seket gangsalan, sekitar seket gangsalan kan pun pengalaman, pun tetep. Ya wes, Mas kowe tak jak ning gone pamanku sing pengalaman tentang itu, dijak ning Waraqah bin Naufal. Waraqah bin Naufal ge komentare. Cung sing mbok ro ya apa? Oh ngeten-ngeten. Seorang yang warnanya gini-gini terus memberikan wahyu saya begini-begini, aku ora iso maca ngene-ngene sebagai komen. Terus dari Waraqah bin Naufal, "Hadza an-namus alladzi nazzalahu ala Musa." Yaiku malaikat sing teko ning Nabi Musa. Ya letani dia jazan, letani aku nu khayyan. Iz yukhrijuka kaum langsung ngelamar. Mat, muga-muga nganti tuwek menangi kowe diusir kaum. Malah komentar pertama kan, Mat, muga-muga aku nganti tuwek menangi kowe diusir kaum. Dari Kanjeng Nabi faqala Rasulullah au mukhrijiyahum. Masa kula diusir? Nabi yo GR, beliau kan reputasinya baik-baik saja. Masa kula diusir? Terus kala na'am. Lam ya'ti rajulun qattu bimisli ma ji'ta bihi la udiya. Wa yudrikni qaumuka ansurka nasron azar. Ora ana wong kaya kowe kecuali sok ben diusir. Niki sing cerita nggih sama. Dadi kula waca ngene iki. La Waraqah bin Naufal nggih sama. Hatta atas di kula waca ngene. Ini Kak Madun sing ya Ibn. Jadi kula sepunten ya. Dadi kalau misalnya saya ngaji gak nambah ayam yatimu ya kula sepurane jadi ngaji ilmiah. Ngaji ayam ngono golek mursyid iso ngaji ilmiah. Dan akar mantap protes ngaji Gus Ba malah ati ra ayam. Kowe pancen ngaji ilmiah gak dadi ayam, dadi ruwet. Pertama Pak Madun mana protes ngaji malah ruwet kabeh. Enak pancen ngaji mbek mursyid. Mau orang ayat lebih swarga. Ayo enak. Gimana? Lo nyaman? Ngaji banyak malah negara. Jadi cara adek apa wong toriko pengaruhe gede. Paling enak cara toriko. Nglapat lorong lapat swarga. Gua ada semua orang itu gak suara berapa lama. Gak tapi enak. Lah ngaji ya ruwet ngeten kalau mau segini komentare. Jadi alladzina atinahumul kitab ya'rifunahu kama ya'rifuna abnahum. Niki komentare Sayyidah Khadijah. Hatta atat bi Waraqah bin Naufal bin Asad bin Abdul Uzza ibnu Abi Khadijah. Nah ini yang baru sama nih kan. Wa kana imro'an. Waraqah itu imro'an tanas sorofil jahiliyah. Wa kana yaktubul kitabal ibrani fa yaktubu minal injil bil ibroniyah masyaallah ayaktub. Wa kana syekhon kabiron qad amiyah. Paham Mustafa, terutama kanggo kue kanggo Ahmad. Dadi mulai riyen Mas Pur jenenge polemik ilmiah. Proses penerjemahan pun wonten. Dadi Waraqah bin Naufal manggon teng Mekah. Beliau itu pendeta Nasrani. Misionaris dia saat di Mekah kepengen Nasrani ana wong. Tapi Nasrani sing masih ahli kitab Toliso, masih tauhid. Tapi sing jelas wa kana yaktubul kitabal ibrani. Jadi kitab-kitab bahasa Injil sing asli Ibrani iku mun diterjemah bahasa Arab itu minal Injil di Ibraniyah masyaallah ayat itu. Jadi dia punya memori ilmiah yang luar biasa tentang Injil. Makanya dia ketika ngerti fenomena kayak Nabi Muhammad langsung paham. Oh, kowe tamat sing kirane dadi nabi. Itu berarti diusir kaum langsung paham. Tapi jelas kan wa kana imro'an tanasara fil jahiliyah. Paham ya? Orang yang ngaji Bukhari, ngaji jimat itu orang roh, ilmiah ini malah roh, padahal itu siji, jebab apa? Orang ilmiah ya, paham ya? Jadi niki sorry tapi wakana imro'an tanah sorofil jahiliyah, wakana itu begitu itu biminat Injil bi Ibraniyah masuk ayat tuh, wakana syekhon kabiron kot amiyah, usepuh puto. Terus badon itu ini bukti bahwa orang ahli kitab mengenali Muhammad, kalau mengenali anaknya, mereka ini jelas kriteria. Nah, terus diterusno mbek riwayat sing kedua ini sing tentang nomor 9 ini dialek Abi Sufyan zaman piyambake mimpin kafilah dagang teng Palestina. Malah ketemu penguasa Romi, terus wawancara tentang Muhammad. Paham itu riyen nak jenenge apa ana fenomena napa pun dadi bakasan. Di ilmiah, ora ana kiye kok Mustafa, lha dhisik wong sepuh ngeten iki menyangkut ilmiah, artinya ya ruwet. Paham gitu terus. Dan ini kan waktu ilamaya dini mulkik fayak tulu man fihi minal yahud fabrenahum ala amrihim utiya hiroku birojulin ursila bihi maliku hustan baru al-khobar rasulillah falam mas takbarahu hiroku kola idhabu fangduru amustadiran huwa amlah. Jadi ngeten dekne wong ngipi ketemu wong sunat malikul khitan wong sunat iso mimpin dok Romawi tapi dekne ngerti terus takok sing sunat itu sapa jare hiro. Jadi penasihat sing sunat gitu yang Yahudi, orang kita orang Yahudi sing
Ya tiang Arab, sono Arab sitok kafilah cekel itu sunat ora sunat wah jadi wong Arab. Saya kan gak mungkin markai kafilah iki mosok. Akhirnya takok. Saya takok. Jare ning ngono kuwi ono wong jenenge Muhammad ngaku-ngaku nabi. Nggih, anu terus niki lagi sampai berapa halaman. Ini kalau wawas ben takik nih. Takokane Rabu pertama niku termasuk niki wasal tuka hal kana min abaihi min malikin. Wasal tuka hal kana min abaihi min malikin. Aku takok kowe apa bapak-bapak Muhammad raja. Fa zakarta anla, kamu jawab enggak? Kultu, falau kana min abaihi min malikin kultu rajulun yatlubu mulka abihi. Umpama bapak Muhammad raja logikane boleh kerajaan bapak Ayuna. Nana legus ambisi ngalim paling bertanggung pondok bapak ora beda apa. Kiai kan. Nanti nak kiai nyata ikhlas. Gak ulang kiai sampai kan ikhlas. Gak badi bobo ya ikhlas bi. Oh ikhlas. Kiai apik kiai pejabat kudu didakwai. Wis perlu dicurigai. Pejabat perlu dakwai. Sing diterusno ora disebutno ya perlu dijalui ora diterusno perlu didakwai. Ya, adane diterusno jujur malah apik ora. Pejabat perlu didakwai ya perlu dijalui bener malah. Kan jujur. Jujur kan bener. Terus saat tuka hal kuntum tattahimuna bil kadzib qabla yaqula maqala. Apa kamu pernah curiga bahwa dia pernah pendusta sebelumnya ngaku nabi? Fadzakarta anta faqat arifu annahu lam yakun yadharul kadzib alam nas wa yakdziba lahu. Dadi tak anggap Muhammad ku bener mergo urung tau goroh zaman sebelumnya dadi nabi. Wong kok direputasi goroh wis ra pantes dadi nabi. Dadi niki wonten dialek tentang alladzina atainahumul kitab ya'rifunahu kama ya'rifuna. Mulane kalau bulan-bulan iki dadi zaman Abi Thalib umur napa Nabi Muhammad umur 12 tahun pas dijak dagang pamane teng Palestina mun ketemu Roh Ibu Bukhairah gitu. Wana am sampai nabi gak usah mau dipateni wong Yahudi. Lah logikane kan wonten ilmu kali Mas Romanto. Satu pendeta Bukhairah ngerti nak nabi iki calon nabi padahal umure 12 tahun. Terus dia juga meramalkan nak mbok jak sida tok Sam tok saiki Palestina Syria mesti dipateni wong-wong Yahudi. Artinya apa? Keyakinane wong Bukhairah wong Yahudi juga sudah mengenal kriteriane Muhammad. Umpama mantep ora dikenal kan aku dipateni. Jarak uwe paling ora roh kan. Iya kan? Dikhawatirkan dibunuh artinya kan nganggep calon pembunuh itu tahu. Lah ora kan jangan gue paling ya apa kar bang ya Mustafa ya ini jenis alladzina atainahumul kitab ya'rifunahu kama ya'rifuna abna'ahum. Lah cuma masalah wa inna fariqam minhum saat temen kelompok sama ahli kitab layak tumunal haqqo yaktine padha nutupi kebenaran. Nah itu masalahnya itu mau tumunal hakko ngerti tapi nutupi wa inna fariqan minhum. Saat temen sebagian kelompok ahli kitab layak tumunal yaktine padha nutupi sapa fariqam minhum al haqqo ing hak wa hum ya'lamun khali utawi wong akeh ku ya'lamun ngerti kan. Al haqqu rabbika fala takunanna minal mutarin. Al haqqu te perkara hak rabbika. Jadi masalahnya menyangkut kitman tok ngerti tapi kitman. Al haqqu te hak rabbika fala takunanna minal mutarin. Walikulin lan iku bagi sekabiane umat wijatun te ana kiblat. Wa ta Allah maliha wong sing ngongkon madhep kiblat. Setiap umat iku ana kiblate. Lah keputusan tertinggi ning Allah wa muwaliha. Niki cek bantang Yahudi cek gak terima Nabi madhep Ka'bah ning cek gak terima. Mergo sangka Baitul Muqaddas madhep wis padha karo Yahudi kok saiki rubah nek madhep napa Kak? Ka'bah. Terus dijawab Allah tegas walikul ummatin wijhatun wa muwaliha. Setiap umat iku duwe kiblat. Sing wa muwaliha keputusan tertinggi ning Allah sing ngatur madhepe. Jadi zaman Nabi Musa silahkan madhep Baitul Muqaddas, zaman Nabi Ibrahim madhep Ka'bah. Itu keputusan tertinggi nih Allah pas tabiqul khairat. Yang penting wong kon lomba-lomba ning kapi anu coba berubah ning debat. Ya dadi sing ana lomba ning debat. Cara Allah kabeh manusa iku duwe kiblat. Sing nentokno wa mual liha Allah sing nentokno pas tabiqul khairat. Sementing istibab fil khairat. Badiru ila taat wa qabuliha. Nama takunu yati bikum wa jami'a. Ning diwe ana sira kabeh yati mongko bakal nekakno bikum lan sira kabeh sapa Allah jami'an hadis kabeh. Ayat sama hukum yaumil kiamat ning diwae kowe ana ya Allah ape nekakno hukum innahu ala kulli syai'in qadir. Wa min haitsu kharajta ning diwae ke metu fawali wajhaka satra masjidil haram arah satra mana arah dadi ora kudu persis Ka'bah pokoke ngulon
Wa inna satamne sat tawali iku al-haqqu min rabbika wa ma huwa bikin amma ta'mal. Wa min haitsu kharata fawali wajhaka syatra masjidil haram wa haitsu ma kuntum fawali wujuhakum syatra. Li alla yakuna linnas. Supaya ora ana iku linasi kedhe manusa alikum ngalahno ing atas sira kabeh apa hujatun hujat. Mujadalatun isi perdebatan ila tawali maring mingo ila ghairi mali yane kabeh. Litan tafiyat tegese supaya ilang apa mujadalatuhum lakum. Apa debate Yahudi Nasrani lakum maring sira kabeh. Mingkau lil Yahud saking pengucapun Yahudi. Jadi zaman pertama Nabi Muhammad teng Madinah niku amat debuti Baitul Muqaddas. Komentar Yahudi elek. Jadi Nabi Muhammad pas teng Madinah ditakoki, "Mak, ki agama apa Islam?" Lagi belajar madhep di Baitul Muqaddas. Komentar Yahudi elek, "Ya hadu dinana." Ngangasi sapa Muhammad dinana agama kita. Tapi wa tabiu kiblatana, tapi kiblate padha Yahudi. Mergo Nabi kon ngakoni Yahudi mau. Mak agama apa Islam? Gak Yahudi gak. Kiblat Baitul Muqaddas iki iso-iso ae, Mas. Yahudi, ora Islam Yahudi piye? Ya hadu dinana tapi wa tabiu kiblatana. Dadi ayat madanya wis polemik ilmiah ruwet. Mak piwono ya satu dinana tapi wa tabiu kiblatana. Lah, bareng Nabi madhep Baitul Muqaddas wong musyrik ya kurang musyrik. Wa qaulil musyrikin. Jare wong musyrik Mekah walian. Ya da'i millata Ibrahim wa yukhalifu kiblata. Muhammad wane tenan. Nak tak takoki jare anut milah Ibrahim kiblate ora padha. Kan kiblate Nabi Ibrahim kan pundi? Ka'bah. Paham nggih? Kiblate Nabi Ibrahim pundi? Ka'bah. Padahal Nabi zaman teng Madinah kiblate teng Baitul Muqaddas. Mulane zaman madhep Baitul Muqaddas komentare musyrik yo sinis. Yadai millata Ibrahim. Muhammad iku ngeklaim dari pengikut Ibrahim, tapi wa yukhalifu kiblatahu. Jadi loro Nabi wong nak lagi kere loro. Madhep Baitul Muqaddas dari wong Yahudi ku, Muhammad kono nae. Gayane beda, tapi kiblate padha. Jare musyrik Muhammad kono nae, jare yadai millata Ibrahim wa yukhalifu kiblatahu. Repot menjadi pemimpin. Kok jadi pemimpin kok ceritane hikam ngoten niku paling bener. Hikam cerita, wong anut omongane wong ora ono bare terus cerita wong numpak khimar iki. Numpak khimar bapake numpak, wis aja. Kowe aja nurut omongane wong. Mosok lek omongane wong ra diturut, omongane wong edan kabeh. Lagi kepen ro nggih. Iku nunggu khimar bapake numpak liwat pasar. Wong komentar, bapak sing rakan anak kangelan kon nuntun bapake pendekan numpak. Kurang ajar. Anake kon nuntun bapake enak-enak numpak. Jadi bapak kurang ajar, enak-enak numpak anak ikon nuntun. Saya kentenan, ya cuma saya numpak sing nuntun uang. Anak sing kerangan bapak ikon nuntun. Dia enak-enak numpak. Ya wis akhire, wis numpak kabeh. Akhirnya ibar sitok supaya menurut. Terakhir bang, nonton kabeh. Ibar sitok nonton wong loro, cangkem memang. Artine udah mengani wong ora ono sing bener. Ya kan Nabi Muhammad sih. Jadi Yahudi ya Muhammad iso-iso ya satu dinana atau tabiu kiblatana. Nah ini bener cerita kula nggih. Jadi memang Nabi pernah madhep Baitul Muqaddas 16 bulan. Nah itu jadi masalah. Cara Yahudi ya satu dinana wa tabiu kiblatana. Cara musyrik gendenan yadai millata Ibrahim wa yukhalifu kiblatana. Illal ladina tulam minum. Sebenarnya gak tekno dari ini ayat ini. Li ala yakuna linnas alim mujaz ben gak tekno wetan kulan wae Allah terserah aku dari Allah. Jadi Allah ya aku hati jebule. Bareng Yahudi komentar elek musyrik kan terus Allah komentare ya elek pisan. Mulane istilah qul lillahil masyriqu wal wetan kulon wae Allah terserah Allah. Semoga rupa. Illal ladina tulam minum kecuali wong sing dolim so durusi fala takhsyau. Kira usah wedi mereka. Waksoni lan uti sira kabeh ning ingsun. Bali uti maes wedi ning aku kate omongane wong. Ning aku kate omongane wong. Kalau sampean misalnya kecoba seneng rondo, karena saya pikir wong mas beromongan itu ya sebenarnya orang zino, orang orang zino, sampai tak kawin, timbang zino repot. Kadang saya kira repot, buat di komentar wong poligami, tapi zino tenan, selingkuh tenan. Artinya hukumnya Allah dikalah tenan. Sing ape yo, sing ape sing ora salah iku.
Terus ana wong nakal, waya ini jalan tengah seperti Razino beda tok tapi mboten gawe cangkemmu. Zaman akhir dosa kan zina ya, beda tok motor dosa. Mbok ora. Ayo hukum itu kayak pala tak suatu macam wedi sira kabeh ngake wasoni wedi sira kabeh ning ingsun. Kabeh omongane wong ora. Ki masih tok bener wong loro, tumbak loro ora kena. Sing bener piye? Ora sing bener. Waduh mati alikum alaikum batat. Dari kumpul mertua ya. Kumpul suwi rapi pisah dari anak bapak ya bapak. Barang gak kumpul dari orang rumah tua repot. Sama di ibu tua. Ibu tua orang kumpul di rumah tua kurang ajar. Nanti kumpuli. Kumpul tukaran bebuju repot bener bi. Dari nak kumpul rawan tukaran bik mantu. Gak kumpul dari orang tua rambut kumpuli bener. Sing bener, ini tangkeme wis ra bener sira ta. Hukum itu ora ono bare, tinggal sampean di kiai. Dan ana Pak Yai mboten. Tapi urusan politik. Urusan politik lah dhewe kiai. Bingung kan? Gak derekno kiai ne, derekno urusan politik. Orang melok-melok krungu bingung kan. Akhirnya dunya. Ya senine dunya bingung iku. Kula nak ndonga mek pangeran ngoten Mas. Dadi ya Allah. Kula bingung pancen layak. Sing pantes ra bingung jenengan tok. Mboten nomor klub bingung nganti mati mboten nomor ora masalah. Nah, kita malah nyaman kan kita amalan doa Allah ngoten. Yo akal-akalan Mustafa iki yang saiki bingung, dia ini ngaten. Terus nyesal bingungnya. Zaman saiki lara kabeh. Ora masalah kan musuh loro, sing ora pantes loro pangeran. Jadi kita kudu niku Mas Bro, harus punya keberanian jiwa menghadap Allah ini tulus bahwa kita ini tidak bisa apa-apa. Jadi termasuk memaksakan tahu itu keangkuhan. Terus taruhan Allah wis duwe hukum sing iso dirubah ini alamu malah talamu. Selawase aku ngerti apa sing kowe ora ngerti. Zaman malaikat protes ini jailun filatil khalifah jawab apa piye? Aku ngerti kowe sing ora ngerti. Ya padha iku wis ketentuane Allah. Orang kiai PKB, P3, orang kiai Markai, PKI, orang kiai Mobil, itu keputusannya apa? Sama bingung gak masalah. Kalau anak Pak Yai urusan politik, anak itu kiai kalau bingung gak apa-apa, mati mau bingung ya Allah kalau bingung gak seneng lah, gak seneng. Jadi bingung itu jenengan, mantus mawar dulu, mana nyaman? Allah kiri itu, sampai dia nyaman. Lu kalau sering marah tradisi ini biasa, saya mantus radio popo aja dengan, lu biasa radio popo, enak kan? Urip nyaman mau lho. Bahaya aku iki. Lho ki pancen ngoten, cara apa kan ngoten, enggak apa-apa. Iku angkuhe sampeyan, memaksa semua hadir sampeyan ke sampeyan, angkuhe sampeyan. Kepengen kabeh ngerti mate kok Mustofa, kepengen iso jawab. Ora problem iki, pondok iki ngene larang, pondok iki murah. Larang murah kaitane iku jebule kadun nafsi, kaitane anak mondok iya lho. Misale kira anak mondok kan ora jebule mikir apa-apa. Gayane mikir mondok. Dari iya artinya uang juga-juga kadun nafsi kepentingannya dewe. Nah sampai di cara apa nyaman bangun Gusti kalau apa modal anak orang di duit biasa Gusti kalau orang di duit aja tidak pantas beres malah nyaman kan Gusti anak gua kok bodoh pantas mawon macam anakku kalau sepantas ada anak jeneng nyaman udah gua rata tak pikir cara Gusti aku ngalim orang model kira tak pikir orang uang rembang kalau nanti tanggal itu, kalau dari rakyat nak mulai balik ini, wonten penggemarku bertanya, Gus kalau ngaku di jiran ngalim itu sering rakyat orang ketunan itu orang kita ibu orang muruah, itu kok repot-repot, nah cocok terus lagi dolar aku, kok repot, bilang murah, seneng kok repot, mikir deh akhirnya, nggak pernah tak pikir, nggak sini kalau di pengaruh orang tak pikir, kok udah meneng. Bener pun lu repot. Udah sampai datang. Sekarang itu lah udah kan selesai kan. Sampai be Allah ngoten. Jadi misalnya sampean Mustafa fenomena tingkah kiai saiki. Si A ngene si B ngene. Sampean kok bingung lha opo? Wis rasa bingung ora jawabane iki biasa manusa. Minal jahil kan ada cara Allah kan sekarang ini Allah malah taala. Muniki kersane Allah ono alam. Ini alam Allah malah taala. Semua kabeh kersane pangeran ngono. Mengenai kabel kalah di pengiran. Jadi hukumnya Allah itu kali. Wonten hukum dengan hati amar ma'ruf nahi mungkar. Itu hukum sing amar ma'ruf nahi mungkar. Sale roh mungkar kon ngandani, roh ma'ruf kon nglakoni. Ana hukum keputusannya Allah. Mulai zaman Nabi Adam itu ana amar ma'ruf nahi mungkar. Tapi saat itu juga apabila Habil saling bunuh.
Perzinaan yono mulai dibisik. Artinya apa? Ono hukum dengan arti ketentuan. Jadi semua niku kersane Allah ngoten. Mulane Mu'tazilah itu protes bagaimana Allah itu menghendaki terjadi perzinaan, tapi saat itu juga ono azab. Mulane cara Mu'tazilah kan mengingkari bahwa kejelekan ini iradatullah. Nah ini kisah nyata. Imam Sanusi itu Singarang Mulbarel itu. Kitab tauhid paling hebat yang diakui kan Imam Sanusi Mulbarel di Singarang Mulbarel. 2 tahun gue Mu'tazilah. Walim ya. Kode sufine, kode fase Muhammad Mu'tazilah riyen. Debat. Allah itu tidak menghendaki kejelekan karena kan lucu, kejelekan kan dilarang Allah, masa dikehendaki kan gak adil. Menghendaki untuk disiksa. Jadi Imam Sanusi yo elek apik kabeh kehendaki Allah. Nah, terus Imam Sanusi pinter nek takok ngene ae, nek ning alam raya iki ana sesuatu sing gak dikehendaki Allah. Berarti ada sesuatu yang di luar kendali Allah. Dan kita sekarang akan bingung. Masa ada sesuatu di luar kendali Allah. Ya orang kabeh ono kendali, artinya sampai sesuatu kendali Allah. Lah iya. Tapi ketika bayangno termasuk pasar kembangan yang ngono, masuk kendali Allah repot. Iku tuh gale ngene. Manusia itu ciptaan Allah paling sirrun, paling rahasia. Pas ngaji enak Mustafa. Jadi manusia itu sirruwa, kan ngoten ana kitab-kitab. Allah kan gawe manusia warukum minhu, termasuk Nabi Adam aditya warukum minhu. Yang ngendikane Allah teng malaikat kan, aku gawe manusia. Fa idza nafaqtu ruhi faqau lahu sajidin. Ketika aku niupno rohku, faqau lahu sajidin. Nah, kowe ora nganggo nafsi maksud. Zaman Maskur ngaji gak ono nganggo nafsi, Mas. Iya, manusia pancen sip tenan makhluk paling utama ngene iki. Tapi nek ono nganggo nafsi, sampean mesti jaga. Mbek tanggam sebut kiye iki. Oh, iku. Oh, terhormat. Keberatan. Gimana? Karena ada sudah ada nganggo nafsi musuh. Gimana? Sampai saat ngaji manusia itu diahsani takwil, manusia itu abdul makhluk. Tapi nek ketemu musuh, mangkel tenan. Ya bener kan aku berterus ini kena khadun nafsi. Nak bos itu kita harganya, nak bintang-bintang itu orang. Dan ini serempak. Jadi khadun nafsi ini yang sebetulnya menggerakkan kita. Ya bodoh sampai saling ngaji. Maka awal mesti suwaber. Ini gue bayangin kancam makrab lagi salah. Sebuah kodokan salah. Soalnya sabar tenan kancam makrab. Tapi nak ketemu tangga, sing sedurunge ngambil gue muarat sering lecehno sampean. Sama kok kasusnya Mustafa, gue mantau tenang. Bayang lo tidak kok sabar, roh tak sumpah kita ngeluh. Kok bayang lo sabar, roh tak ngeluh. Lah jangan-jangan hidup kita itu gitu, yang mendikte kita ini tidak amruwa, tapi hadun nafsi. Kita ya hadun nafsi tenang. Nah tadi lah berkutik tenang, kita ada nafsu lah berkutik tenang. Ini contoh paling gampang ibu nane konjol pulau. Nak bus dia kita hargi. Lalu kira hadun nafsi, ikhlas tenang. Sampai rawong gak pakaiannya gak Islami, nah ayo ikhlas tenang, gak protes tenang. Akhirnya lu bodoh-bodoh melanggar aturan Islam. Roh top itu sampai gak terima, itu gak Islami, top itu gak Islami. Rawong aja kan rancik, gak ngira Islam itu. Kok gak nyesal lah, kok gak perundang-perundang. Itu artinya apa? Ya hadun nafsi kita itu kuat. Memang ada pengiran bisa ngilani manusia. Sepiro manusia. Ada cara Rofi Adawiyah sampai ngendikan umpama manusia istighfar wa istighfaruna ya taju ila istighfar. Umpama istighfar ini cek butuh istighfar. Istighfar kita repot. Misalnya ngaten Mas Sur. Sampeyan kepengen duit ke pejabat. Sawangane nyaman kita istighfar ora bareng tuh. Padahal itu bagian dari dosa. Misalnya kok bantu duit ke pejabat, ngerti duit ke togel kok. Untuk duit 1 juta. Enggak proses salah hidup rakyat atau lapangan diri. Enggak istighfar. Astagfirullahaladzim. Tapi istighfari krono tasarruf dua itu. Artinya ngene, pengadilan sampean, umpama taruhane di sepuro kon balane ya betenan. Tapi istighfari itu salah. Sampai berbodoh di wong, terus untuk mobil untuk sugih. Syaratnya tobat itu kan mencabut segala yang pernah dilakukan. Mesti sampai istighfar ya, sepuro tenan duit 1 juta yang belum jajan nggih nafkah anak bojo. Mau bayar dong ini. Misalnya Allah nyepura tapi nak duit balen ya betul. Artinya padahal itu yang hukum. Hukumnya duit apa bener dibalen. Tapi kita karpe rasa balen istighfar juga kan tetap nilai kita kan kan. Ya sama kita dengan perempuan ya kayak itu.
Wong Islam mayoritas itu tetap seneng aja, ono suasana yang tadi. Wong double tapi kita istighfarnya ditompo. Tapi itu keberatan. Wong Islam Indonesia keberatan. Terus dicadaran kabeh keberatan kan ada. Jadi artinya apa? Saat kita istighfar ya hadun nafsi tenan. Mulanya nak sampai ngaji kitab tasawuf sing atus Rofi Adawi sampai ngendikan wastighfaruna yahtaju ilal istighfar. Bahkan saat kita istighfar, itu ya yahtaju ilal istighfar. Kan istighfar kita yang mengandikan Tuhan masih kayak itu. Misalnya nih sampai bermateni uang contoh paling ekstrim. Tapi kita udah tobat tanpa hukum kisah kan nonton cara kasarannya kan nonton. Kemudian sampai di sepuluh awal tanpa hukum kisah. Sampai berzino, tetap nakal. Maksudnya senang di sepuluh tanpa hukum rajam kan. Artinya apa? Apa kok kalah? Padahal kita tahu atas nama kealiman kita tahu nak hukumnya kotlu pisau, hukumnya zino raja. Tapi tetap aja kini kepengen gaya jalan pintar. Istighfar kok harus dirasa kisah terus salah jam. Mulai ketika Ma'is Al-Ghamidiyyah kasus pertama zino ning sahabat terjun raja, Nabi nangis tenang. Ma'is kan zino, berarti kan matur Rasulullah ya Rasulullah ini kerjaan itu. Terus dari Nabi, nggak kena ngipi dok. Buat terzino tenang, gue kena ngambung dok, laka kobal tuh, gue kena ngambung dok, buat terzino kulo zino tenang. Bareng-bareng kan karena sudah itiraf kan wajib ditegakkan hukum ini gue dirajam. Saat dirajam kan sebagian sahabat mengajar nama Firman, wah Ma'is bisa gis wong nakal, jadi ngantemi waktu gak ambil emosi, monis Ma'is wong fase. Tapi apa komentar Rasulullah, umpama imane Ma'is ditimbang ambil iman kafir, dua imane Ma'is. Kujian, orang punya keberanian minta diampuni Tuhan plus sesuai hukumnya Allah, pandai rajam. Ayo kiai sopo iki ono properti wani tobat be Allah tentang duit sobat. Terus tamane kon balekno. Mobil siji. Orang mobil gue sing 500.000 lah apa. Jarang uang tobat dari zina sing memang itu. Memang menyerahkan diri Rasulullah. Sampai Nabi nangis ya? Ngeri kan? Orang masalah ini masalah umum. Nah ini memang berat, tobat yang sesuai hukum berat. Padahal sampai mau saatnya tobat kan itu mengembalikan hak adami. Kan nggak ada. Karena kita berjalan minta. Misalnya saya gede, untuk kamu tidak cocok. Mas Tira cocok itu mau ngilang-ngilang cocok, tapi nak ngerti konsekuensinya kabeh yang pernah diberikan orang tua atau yang akan diberikan orang tua balik nawani ya itu keberatan kan? Hebat tak? Taruhan itu artinya menurut saya gak wani kan ngadepi hukum real. Nah mulai nih istighfar benar, istighfar menjadi nakalan, ternyata istighfar gitu. Jadi ya Allah, astagfirullahaladzim, pulau kok doyan subhat, doyan apa? Cara pengiran sengak, dia ketika subhat balik, itu keberatan kan? Maksudnya jenengan sepuluh, tak usah balik. Negatifnya itu sepuluh, kan? Tapi ini mau cerita ilmiah, rasa boleh pun hati. Aku lah orang fanatik ngoten. Aku rasa pikir, aku lah rasa pikir katanya. Para tak saru maksoni wa itimani mati alikum ala alakum dah kata malam.